ในโอกาสต่อไปก็นั่งสมาธิฝึกจิตเราได้สวดมนต์สรรเสริญคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าในความมีสติความระลึกอยู่ในการสวดมนต์ถ้าเราตั้งสติดีๆเนี่ยจิตใจจะสงบได้นะมีความอิ่มใจการสวดมนต์จึงมีอานิสงส์มากนะจิตที่ฟุ้งซ่านรำคาญใจก็จะหายไปความหงุดหงิดใจวุ่นวายทั้งหลายเนี่ยถ้าเรารักหรือชอบในการสวดมนต์เห็นประโยชน์เราใช้พลังงานของเราที่มีอยู่ทั้งใจทั้งกายทั้งวาจาเป็นกุศลทั้งนั้นแหละจะเป็นการสาธยายธรรมะบางบทนั้นน่ะมันเราสาธยายแล้วก็เกิดสะดุดใจขึ้นมาจิตสงบรวมลงมาเช่นเราสวดว่ารูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงมันจะมีคำถามว่ารูปไม่เที่ยงเป็นอย่างไรรูปังทุกขังรูปังอนัตตาเมื่อเราสวดไปแล้วเรายกธรรมะบทใดบทหนึ่งขึ้นมาพิจารณาเราจะเข้าใจชัดเจนเพราะฉะนั้นจิตสงบจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดปัญญาความรู้ตามศึกษาเราเรียนก็เป็นปัญญาการได้ยินได้ฟังการอ่านก็เป็นปัญญาเอามานึกคิดตึกตรองพิจารณาว่ารูปไม่เที่ยงในรูปมีอะไรบ้างมีผมมีขนมีเล็บฟันหนังมีน้ำเลือดมีกระดูกอวัยวะน้อยใหญ่ไม่เที่ยงจริงไหมเราก็คิดพิจารณาปัญญาเกิดจากความคิดจิตก็ยอมรับได้ว่ามันไม่เที่ยงจริงๆนะคิดไปยอมรับแต่ก็สบายแต่เมื่อเรารับรู้อารมณ์เข้ามาแล้วเกิดตัวตนขึ้นอีกแล้วเกิดเราเกิดเขาขึ้นมาแล้วจิตเราก็จะไม่ยอมเพราะมีตัวตนเกิดขึ้นมาเพราะมานะทิฏฐิของคนเนี่ยต่ำกว่าก็คิดว่าตัวเองสูงกว่าก็ได้พูดเรื่องอะไรก็พูดว่าตัวเองสูงกว่าเป็นทิฏฐิมานะเป็นอย่างนั้นนะแต่ถ้าเราก็มีมานะด้วยเราก็สูงกว่ารู้ว่าสูงกว่าแต่ก็ไปสำคัญว่าเราสูงกว่าจริงๆไม่ได้เป็นทุกข์เป็นมานะถึงจะสูงกว่าแต่อย่าไปสำคัญว่าสูงกว่าเพราะไม่มีเราสูงกว่าก็ตายต่ำกว่าก็ตายเสมอกันก็ตายคนฉลาดก็ตายคนโง่ก็ตายเอามาตรงนี้เอามาตรงตายนี่ยังสบายบางทีถูกก็ด่าว่าก็รุนแรงคนด่าก็ตายคนฟังก็ตายมันก็ไม่มีอะไรเป็นการทดสอบจิตเหมือนกันมีเหมือนกันหลวงปู่บุญนาเนี่ยนะเป็นอาจารย์ของผมบริสุทธิ์หลวงปู่ขาวนะ
ท่านถูกแม่ชีคนหนึ่งด่าอย่างรุนแรงด่าอย่างหยาบคายมากเลยนะท่านก็หัวเราะชอบใจแม่ชีมาขอเงินท่านแล้วก็ท่านไม่มีแม่ชีก็โมโหเลยว่าพระไม่มีเงินนี่ด่าแหลกแจกแถมแจกไม่ยั้งเลยท่านหัวเราะชอบใจมองเป็นธรรมะกำด่าเป็นธรรมะว่าท่านเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ท่านก็บอกท่านเคยเป็นนั่นแหละนะแต่ตอนนี้จะไม่เป็นแล้วเคยเกิดตายเหมือนกันนะเคยเกิดมาแต่ตอนนี้ยังไม่เกิดอีกแล้วท่านหัวเราะท่านมาเล่าให้ฟังอารมณ์นี่ปิติท่านมีปิติอยู่ในหัวใจของท่านนะนี่นะครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดีเนี่ยเป็นอย่างนี้ไม่โกรธไม่ถือตัวเองดีกว่าเป็นพระทำไมไม่ชีมาด่าฉันทำไมโยมมาว่าฉันทำไมมาสอนฉันก็ไม่เป็นไรก็เราไม่เป็นอะไรถ้าเราเป็นเมื่อไหร่มันก็เจอกันมานั้นความไม่ยอมมันก็เกิดขึ้นมันก็เจอกันนะกิเลสกับกิเลสมันก็เจอกันขึ้นมาก็วุ่นวายนั่นแหละนี่เราก็ฝึกไปปัญญาก็จะเกิดก็จะพิจารณาทันได้ว่ามันมีตัวเราตอนที่เราคิดอยู่ก็รู้อยู่ว่ามันมีเราแต่ตอนรับรู้อารมณ์มันไม่ทันนะการปฏิบัติเป็นอย่างนี้ก็ต้องพยายามคิดพิจารณาบ่อยๆทำใจของเราให้ว่างบ่อยๆให้เร็วที่สุดพยายามเอาจิตเข้าสู่ความว่างให้เร็วที่สุดเมื่อเรารับรู้อารมณ์ทั้งหลายเข้ามาเห็นว่ามันไม่มีเราไม่มีเขาเป็นกรรมฐานภาวนานี่ที่เรากำหนดให้เห็นรูปังอนิจจังรูปังทุกขังรูปังอนัตตาต้องเร็วต้องมีสติดูที่จิตของเราไว้ให้เร็วจิตของเรามีความรู้สึกอย่างไรเราก็รู้ไว้เมื่อจิตเรามีความรู้สึกตัวตนเกิดขึ้นโทสะเกิดขึ้นมานะเกิดขึ้นมันก็เป็นธรรมฝ่ายอกุศลนั่นนะแต่เรารู้จักว่ามันเป็นธรรมธรรมดาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาก็ไม่มีอะไรถ้ารู้ไม่ทันอวิชชามันก็ครอบงำใจเราก็วุ่นวายได้ฉะนั้นปัญญาเราเนี่ยต้องให้กับเป็นปัญญากิจการภาวนาแปลว่าทำให้ดีขึ้นเจริญขึ้นปัญญาเกิดจากความคิดมันก็ได้เอาชนะกิเลสได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะแต่ต่อไปต้องเป็นปัญญาเกิดจากการภาวนาสูงขึ้นไปเกิดจากจิตที่สงบนี่เราต้องทำความภาคเพียรให้มากแต่ว่าภาคเพียรแบบไม่เคร่งเครียดอะไรมากพยายามแก้ความรู้สึกแก้อารมณ์ของเราเนี่ยถ้าเราง่วงมากบางทีเราเปลี่ยนไปเดินจงกรมสบายๆมองต้นไม้มองภูเขาทำใจให้สบายๆก็ได้เป็นการเปลี่ยนอารมณ์แก้ความง่วงซึ่งไม่อยู่ข้างหนึ่งเหมือนกันนะมีพระท่านอุปถากหลวงพ่อชายท่านนั่งง่วงมากเลยผมก็นั่งเป็นพระติดตามหลวงปู่อยู่ท่านก็มาฟังธรรมด้วยนะท่านนั่งแล้วก็ง่วงไปง่วงมาหลวงปู่ชาก็เลยสอนท่านให้ไปสวดมนต์แบบศาสนาที่ท่านเคยนับถืออยู่ศาสนาฮิบรูนะท่านก็สวดเสียงปรากฏว่าหายง่วงได้เนี่ยองค์นี้นั่งที่ไหนหลับที่นั่นหลับจริงๆแท้ๆพอสวดมนต์แล้วหายนี่ถ้าเกิดว่าท่านพยายามสวดมนต์มากๆเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านมากแล้วมีครั้งหนึ่งก็สมเด็จน้อยนั่งกับหลวงปู่ประมาณสัก2 ทุ่มนะ8 นาฬิกากลางคืนนะPMนะ
ง่วงเหงาหานอนหลวงปู่ไปใช้ไปต้มน้ำคือให้ไปเปลี่ยนอารมณ์เนรก็หายง่วงนะสว่างขึ้นงั้นตอนที่เราดูจิตของเราเราจะได้แก้ได้แล้วครูบาอาจารย์บอกเราก็แก้ไขมันก็เร็วแล้วเราก็จำสูตรเอาไว้ทำแบบนี้ถ้าเราง่วงแบบนี้เราก็ต้องไปเปลี่ยนอารมณ์ไปสวดมนต์ก็ได้เดินจงกรมสวดมนต์สบายๆแก้ง่วงได้นะถ้าจิตจะสงบแล้วเราก็มานั่งใหม่ถ้าเราไปนั่งแล้วง่วงเหงาหานอนอยู่มันก็สติไม่มีตอนนั้นความเพียรมันก็เป็นแต่ภายนอกมันไม่ได้เกิดภายในอันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะการที่เราหลับตาไปแล้วต้องระวังมันจะเคลิ้มไปก็ลืมตามองพระพุทธรูปก็ได้สวดมนต์ในใจนี่แก้ความง่วงได้ปัญญาก็สมาธิก็จะเกิดปัญญาก็จะมีขึ้นมานะการที่เราฝึกจิตเนี่ยต้องระมัดระวังให้มากการยืนการเดินนั่งนอนสำรวมอยู่ดูใจของเราภาวนาไว้ชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอนนะเราจะโกรธทำไมเกลียดทำไมรักทำไมชังทำไมเดี๋ยวก็ตายนะความตายเป็นอารมณ์ของใจเอาไว้ฝึกฝนอบรมอย่างนี้ทำมากๆเจริญให้มากถ้าเรากำหนดจิตสู่ความว่างได้เร็วที่สุดก็คือเป็นอารมณ์ของกรรมฐานพิจารณานี่เราก็พยายามทำเมื่อเราฝึกอย่างนี้ทุกวันก็จิตจะเคยชินถึงเวลาจะเรานั่งสมาธิฟังธรรมเนี่ยทุ่มหนึ่งสวดมนต์พอทุ่มครึ่งเริ่มจะทำสมาธินี่จิตมันก็จะค่อยๆรวมเข้ามานะมีความเย็นทีละน้อยเนี่ยจนเย็นมากขึ้นมาแล้วกายเบาจิตเบาเนี่ยสมาธิเป็นไปได้กันคิดย้อนขึ้นกลับไปแล้วเมื่อก่อนมันทำยากเย็นเข็นใจแท้ๆต่อมาเนี่ยสมาธิมันดีขึ้นก็เป็นเศรษฐีทำสมาธิแล้วนะเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันกับคนยากจนเข็นใจสมาธิเล็กๆน้อยๆพออยู่พอกินอย่างเงี้ยเหมือนการเลี้ยงชีพทุกข์ยากลำบากก็แต่ว่าอดทนนะอดทนสงสัยหลายสิ่งหลายประการวุ่นวายมากมองดูหมู่เพื่อนแล้วก็เขาดูสบายๆให้เราทำไมมันสงสัยจังเลยจิตใจมันเป็นความสงสัยไอ้ความสงสัยเนี่ยมันเป็นนิวรณ์นั่นแหละเราจะเข้าใจว่าเป็นเราอยู่นะมันแยกกันไม่ได้มันเป็นเครื่องกลางกั้นความสงบถ้าเรามีสติดีๆไม่มีอะไรเลยความสงสัยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปครูบาอาจารย์สอนตรงๆเลยให้มีสติดูความสงสัยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไอ้เราก็ดูแค่นี้เหรอแล้วมันจะเกิดอะไรนะสงสัยอีกสงสัยมันซ้อนสงสัยขึ้นมาในที่สุดเราก็ถูกกิเลสมันน็อกเราสลบสลายไปเลยวุ่นวายถ้าเราทำจิตสงบนิ่งๆก็เห็นอารมณ์ทั้งหลายเข้ามานั่นนะอารมณ์ที่เป็นอดีตอนาคตเข้ามาสู่ใจเห็นความเกิดดับอันนี้อยู่สบายนี่ปัญญาเกิดขึ้นมาแล้วปัญญารวมกันเข้ามาในอัศจรรย์นะเราเห็นคนเดินอยู่นี่เป็นคนเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาถ้าจิตสงบมันเห็นไม่เป็นนะไม่มีคนนะเป็นแต่สักแต่ว่ากายเดินไปเดินมานั่นนะเห็นธรรมะนะซึ่งในพระสูตร
ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งเมื่อพระภิกษุท่านเจริญภาวนาโครงกระดูกอธิกังปฏิกูลังโครงกระดูกปฏิกูลคณิสามีภรรยาก็ทะเลาะกันภรรยาก็หนีมาเดินผ่านพระภิกษุไปสามีตามมาว่าเห็นผู้หญิงเดินมาทางนี้ไหมถ้าบอกไม่เห็นนะเห็นแต่ไปโครงกระดูกกันท่านก็ตอบตามตรงเห็นเป็นโครงกระดูกเดินไปเหมือนกันในที่สุดท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์หลวงพ่อชาเคยเทศท่านเดินภาวนาไปบิณฑบาตไปกำหนดตัวเองเป็นผีไปเดินไปกำหนดเพื่อนเป็นผีบ้างเดินไปท่านกำหนดสมาธิได้ดีมันสมาธิตั้งมั่นได้ดีจะกำหนดให้เป็นอะไรก็ได้จิตสงบนิ่งเพราะฉะนั้นให้เราทำไปเถอะมันจะยากลำบากเรื่องสมาธิเนี่ยแต่เราทำไปแล้ววันหนึ่งมันต้องสงบขึ้นมานะไม่มากก็น้อยเป็นที่พักของจิตใจของเราเมื่อจิตใจของเรามีที่พักที่เพียงดีปัญญาเกิดเราจะมีกำลังใจเลยกำลังใจจะมากำลังใจในการภาวนาจะเกิดขึ้นอย่างท่วมท้นทีเดียวในเบื้องต้นมันก็ยากลำบากแล้วเหมือนคนที่ยังไม่มีหลักมีฐานเนาะหาอยู่หากินก็ลำบากทั้งนั้นแหละต่อมาก็เจอวิธีการเพราะมันหาเลี้ยงชีพได้เขาก็เจริญรุ่งเรืองการภาวนาก็อย่างนั้นนะเราบารมีเก่าน้อยของใหม่นี่ทำมากๆอยู่ใกล้กับครูบาอาจารย์ท่านแนะนำเราแล้วพยายามทำผมก็รับว่ามีบุญอย่างหนึ่งนะหลวงพ่อหลวงปู่ท่านเมตตาให้อยู่ใกล้รับใช้ท่านจึงได้ฟังธรรมะในความซาบซึ้งปฏิบัติตามยิ่งดูดดื่มภาวนาแล้วก็เห็นชัดเราจะออกนอกทางแล้วก็ดึงเข้ามาเราจะดื้อท่านก็กำราบไว้ทุกอย่างจะว่าจิตเรากระดุกกระดิกไปไหนไม่ได้นะต้องอยู่กับพุทโธตอนนอนเคยมากับหลวงปู่มากรุงเทพอยู่ในตู้รถไฟพระเป็นรุ่นพี่บอกให้เป็นนอนกับหลวงปู่ถ้าไม่มีใครไปเลยทุกคนเนี่ยกลัวอะไรจิตมันคิดไม่หยุดเนี่ยอายหลวงปู่จะรู้จิตเราไม่มีใครไปเราก็ต้องไปเลยนอนไปกับพุทโธหลับไปนอนกับในกรรมฐานอย่างดีเลยเนาะคิดอะไรไม่ได้เลยอยู่กับพุทโธตลอดนะคิดไปมันมีคิดปุ๊บนี่ตัดทันทีกันนวดถวายหลวงปู่เลยนะรถไฟเป็น2 ชั้นชั้นล่างกับชั้นบนเนี่ยหลวงปู่ท่านองค์ใหญ่ขึ้นข้างบนก็ลำบากท่านก็ให้เราเนี่ยท่านเมตตามากนะให้เราขึ้นไปนอนข้างบนเราตกนรกนะมั้งนอนไม่ได้เราก็นอนกับพื้นปูผ้านอนกับพื้นท่านก็พูดหลายครั้งอยู่เราไปนอนข้างบนเรานอนไม่ได้ร้อนตกนรกหลวงพ่อเคารพอย่างสูงสุดแล้วก็ตัวเรามันแสนจะอสุภะเหลือเกินจิตยังเป็นลิงอยู่เลยน่าจะไปนอนอยู่เหนือพระอรหันตเจ้าไม่ไหวนะนอนกับพื้นที่คนที่เดินนั่นดีกว่าปูผ้าปูนอนพื้นหนึ่งก็นอนไปเอาสังฆติหนุนแทนหมอนกลางคืนหลวงปู่ก็ตื่นมาปุ๊บเราก็ต้องตื่นแหละไม่ใช่หลวงปู่ตื่นมาเข้าห้องน้ำให้เจ้าเด้งนี่ยังนอนอยู่ไม่รู้เรื่องตายหลวงปู่ก็ต้องเดินข้ามเราออกมาอย่างเงี้ยเราตกนรกแน่นอนเราต้องระวังหลวงปู่จะตื่นตอนไหนเนี่ยสรุปแล้วก็คืนนั้นนอนไม่ด้วยความมีสติพอท่านขยับตัวแล้วเราก็ตื่นนี่ได้ฝึกมาเหมือนกันบางทีก็นวดถวายท่าน
ท่านก็หลับแบบมีสตินี่ไม่ได้หลับจริงพอเราหยุดนวดท่านก็ตื่นขึ้นมาตั้งแต่3 ทุ่มไปตี 2 ตี 2 ครึ่งตอนนั้นแกหลับจริงๆเราถึงจะเลิกถวายงานนวดจับเสร็จก็จับไปเบาๆไม่ได้จับเป็นเลยจับทำกิจวัตรหน้าที่นี่ก็โชคดีว่ามาอยู่ได้ใกล้ได้รับใช้ท่านสำคัญก็คือฟังธรรมแล้วปฏิบัติมีความเชื่อแต่เชื่อยังไงเนี่ยนะจิตเนี่ยมันเป็นสัญญาเก่านะมีครั้งหนึ่งก็ท่านก็อยากจะพูดอะไรกับเราสบายๆใจอย่างนี้พูดถึงเรื่องการประชุมที่ผ่านมาทำไมมาว่าท่านเคี้ยวหมากสูบบุหรี่ท่านก็รับบ้างว่าท่านเคี้ยวหมากเพราะว่าโยมมาถวายเป็นบางครั้งตั้งพูดให้เราฟังท่านเราก็น่าจะเป็นคนที่รับฟังที่ดีนะเจ้ากรรมเรายังไงคิดแล้วพระอรหันต์ต้องไม่ยึดติดในอดีตเนี่ยเห็นไหมเราไปเอาสัญญาในใจของเราเรียนมาเนี่ยว่าพระอรหันต์เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเราจะรู้จักได้ไงพระอรหันต์เป็นยังไงท่านพูดเป็นสมมุติเป็นอารมณ์ใจของท่านไม่ได้ยึดติดอารมณ์เป็นอย่างหนึ่งจิตเป็นอย่างหนึ่งไม่เกี่ยวข้องกันแต่เราก็ไปจับความพูดของท่านมาเป็นเรื่องจริงจังตามกิเลสของเราที่มีอยู่พระอรหันต์ของเรามีอยู่คือต้องไม่พูดอะไรเลยในเรื่องอดีตเป็นไปได้ยังไงแต่ไม่มีปัญญาตอนนั้นพอเราพูดเราคิดแค่นี้เองหลวงปู่ก็หยุดพูดกับเราไปแล้วแทนที่จะเป็นผู้ฟังที่ดีหรือสนทนากับเรียนหลวงปู่อะไรอย่างเงี้ยนะเราไปเอาวิมุตติไปแล้วท่านเลยไม่คุยกับเราแล้วนี่หลายครั้งเหมือนกันที่โดนแต่ก็เป็นการสอนเราแล้วว่าเรานี่ไม่ถูกต้องนะคิดอย่างนี้ไม่ถูกกว่าจะรู้ขึ้นมาหลวงปู่แล้วก็นิพพานไปแล้วนี่การอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ก็ได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอย่างนี้แหละมาเล่าพวกเราฟังให้พวกเรามีศรัทธาภาวนาปฏิบัติกันตั้งใจให้มากวันนี้ก็คงเป็นวันที่5 ตุลาคม 2563ต่อไปกับพระสัจวัตรท่านก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษNow we have the opportunity to sit in meditation in order to train our minds. We've just been chanting the praises of the fully self-awakened Buddha, the Dhamma and the Sangha. And we give our praise to the Buddha, the Dhamma, the Sangha through having our mindfulness and recollection while we're chanting. In establishing our mindfulness well with these praises so that our hearts settle into peace. We feel a fullness within our heart, and so this chanting brings great benefits to us. If there's a lot of thinking going on, then that can vanish through chanting. Or if we feel annoyed or the mind's in a very scattered and chaotic state, then the chanting can help to ease that. So if we have a love for chanting, or if it's something that we like, we see the benefits in it, then we use it to bring up energy in our hearts, offering the energy we have in our body, our speech, in our mind. And this is a very skillful action in reciting the Dhamma. So sometimes when we chant, this Dhamma can really come into our hearts and allow our minds to gather together in a state of peace. We may chant just one thing like Rupang Anicang, form is impermanent. But the question may come up, well, how is it impermanent? What does that actually mean? What's that like? When we chant Rupang Dukang, Rupang Anatta, that form is stressful, that it's not self.
What does that actually mean? So when we chant, what we're doing is reciting the Dhamma, and we can bring up just one aspect of that to contemplate and go through that until we come to a clear understanding of it. So the peace of our minds is very important because it has the causes and conditions for wisdom, true knowledge to arise. So the knowledge that comes through our studies, that's one kind of wisdom. Or the knowledge that comes up through listening and reading is another kind. Or that comes through thinking and contemplating. Like that chant, that form is impermanent. So what do these forms of ours contain? Well, there's hair of the head, hair of the body, nails, teeth and skin. There's the blood, the bones, all the various organs. Are these actually impermanent or not? You should think about it and reflect upon it. So when we do think about this, and that gives rise to one level of wisdom, then our minds may be able to accept the truth that these things are impermanent. When we think in that way, and the heart can receive that, then there's a sense of ease within our minds. But when we meet with a sense impression, then instantly a sense of self comes up as well, taking this as me or mine. And the mind loses its acceptance of that truth because of the presence of ego. So the self brings up conceit, and thinking that we are higher than others. And even if we actually are higher than them, if our minds really believe in that meaning, and give the meaning that we are higher, then that's not correct. The truth may be that there is being higher than someone else. But that giving a meaning to it, the placing of importance in that, is just ego and conceit. And whether we're higher, we're equal, or we're lower, we'll have to die just the same. So people who are intelligent need to die, and those who are stupid also need to die. We reflect on death in this way, then it brings up ease in our hearts. If someone shouts at us or scolds us or is insulting towards us, then the person who did that, who said those abusive things, they have to die. And the one who receives that abuse also has to die. But these cases, when someone does insult us, it's a good opportunity for us to test our minds. There was one time that my teacher, Lhwng my teacher when I was a layperson, he was a disciple of Lhwng Khao. He had one of his nuns shout at him, and she used really coarse and abusive language. She asked him for some money, but he replied that he didn't have any money, and so she got very angry and annoyed and started to shout at him. But in response, he just laughed. He saw it all as being Dhamma. He said that before, the things that you're saying about me, they were real, they were true, but now there's no truth to what you're saying. Before there was birth and death, but now there's no more birth. And so he laughed at what she said, and even though she was abusing him, there was joy in his heart throughout it. So the great teachers who have practiced well, they don't have any anger in their hearts. There's no conceit within them. So there's no thought of, well, I'm a monk and she's a nun, so why is she trying to teach me in this way? There was no self. But if we do have a self, then it's really difficult. It's hard to put these things down. And when we meet with these cases or these instances, then
we know what our minds are like. And we know that we have to train them further. So when our hearts are imbued with wisdom, then we'll be able to contemplate in a way that allows us to see the truth of not self. We may think in this way, we may understand it intellectually, but when we meet with a sense impression, our mindfulness can't keep up with it. So we have to contemplate often, bring our minds to a state of emptiness frequently, and try to get them there to emptiness as quickly as possible. Whenever we meet with a sense impression, try not to allow the mind to give rise to self, to me and others, but to bring it back to our meditation objects, and such as having mindfulness over this rupang anicang, or rupang dukkang, or rupang anatta, and try and do it very quickly. Bring our mindfulness back as fast as we can. Know what it is that our hearts are feeling, and be aware of that. If there's any self that comes up, any ego that arises, then we contemplate that. See it as a Dhamma, a phenomena that is unskillful. But it's also a natural phenomena, something that arises, persists, and then ceases. So we shouldn't attach to it either. See that really there's no thing that's there. But if we can't do this in time, then we may get angry or we may get upset. So we need to take good care of our hearts. What's important is this wisdom that arises from the cultivation of the mind, from our bhavana. And this bhavana means development. So the wisdom that comes through thinking is all right. And through it we are able to defeat the defilements to one degree. But we also need to bring our minds up to the next level, which is the wisdom that comes through inner cultivation, that arises from a mind that's at peace. So we put our efforts into doing this, into cultivating this wisdom. But even though we have effort, we don't get stressed out over it. Any emotion that comes up, we figure out how to deal with that, how to relieve that mood. So for example, if we're feeling very sleepy, then we can change postures. We can get up and walk about in a way that makes us feel at ease. You can watch the mountains or watch a tree. And the heart can then come to a place of peace. So there was one time that I was with Rinpoche, attending to him. And there was one monk who was sitting there as well, and he was very sleepy. And even though Rinpoche was teaching Dhamma, this monk was just sitting there nodding off. So Rinpoche, he taught this monk to chant a Hindu verse, and to chant it really loudly. And when he did this, the sleepiness that this monk had was completely relieved. So it shows us that chanting can really help to relieve ourselves of drowsiness. There's also another time when a novice was attending on Rinpoche, and it was 8 p.m, but this novice was really tired. He was nodding off as well. And so Rinpoche told him to get up and heat some water up for him. And just through doing that, the novice's mind turned very bright. So when we look into our own minds, we need to see what's there, what they contain, and try to fix anything that's gone amiss. It's also very useful to stay close to awakened teachers, because they can tell us how to solve these problems, and we can remember the formula that they've given us. So if we're feeling sleepy, then we can chant and allow our minds to feel at ease.
And this is a good way of relieving drowsiness. And then when our minds are peaceful, we can come back and sit. But we shouldn't just sit with our eyes closed when we're feeling drowsy. Because even though we may have the appearance of external effort, there is no internal effort, there's no mindfulness. So we need to be careful there. If the heart is feeling dark, then don't close your eyes. Rather keep them open and look, maybe gaze at a Buddha image. Or we can recite chants over and over in our hearts, so that samadhi arises and wisdom comes up following that. So when we train our minds, we also need to be very careful around what we do. Whether we're standing, sitting, walking, lying down, we need to have restraint, looking into the state of our minds, telling ourselves that life is unsure, but death is sure. So what's the point of getting angry, of loving or hating, when we all have to die? And this is taking the object of death as a recollection. So we train our hearts like this and do it a lot. Bringing up mindfulness or the recollection of emptiness is also a very good object, and it can be very quick to bring our minds to peace. So if that works, then use that as the object of the mind and do it a lot. When we practice every day, then our hearts get into the habit of this inner training. And when it comes to the time for us to chant or to sit in meditation, so say 7 p.m. or 7:30, then the mind will just want to gather together. It will feel cooler and cooler, and both the body and mind are buoyant and light. And samadhi will be able to arise. Initially, though, it can be very difficult to get into a state of samadhi. But as we practice, it gets more and more easy. And when samadhi is something that's natural for us, it shows that we are very wealthy in terms of Dhamma. Before, we may have been very poor. Our samadhi was quite weak, but it was enough to just barely survive on. So when it's like that, we need to forbear with the difficulties that we face, all of the chaos, all of the disturbance that can be present in the heart. But when this samadhi does come up, then it makes our hearts at ease. There can also be lots of doubt. And when I had this initially in my practice, and there was so much confusion and hesitation over the practice. But this is just another hindrance. Even though it's a hindrance, we can still attach to it as being self, as being something that belongs to me. But this works against the cultivation of peace. If we have strong mindfulness, we'll be able to see that doubt is really nothing. It just arises, lasts for a bit, and then ceases. And this is how the great teachers taught. They taught very straight, just to look at doubt as it arises, as it persists, and as it passes away. When I heard this, I thought to myself, well, is that all there is to it? Well, surely there must be more that we have to do to relieve doubt. But that thought was just even more doubt. When it comes up really strong, then, and we follow it, then we just won't be able to control our minds, and it'll stir us up and cause a lot of chaos. But when the mind comes together and is peaceful and still, then we'll be able to see that it's merely a mental impression, and that's all. It's something that is inconstant and impermanent. We'll be able to see all of the thoughts we have over the past and the future as they enter our minds. Observe them as they arise and cease, and the mind will be detached and very cool and peaceful. This shows that wisdom has arisen.
So the coming together of wisdom is something that's very amazing. And sometimes we may see people walking about, but when the mind is in a state of calm, we won't see them as people. They're just merely bodies that are moving. When we observe in this way, that means that we've seen the Dhamma. So in one of the suttas, there's a case of this as well, that there was a monk who was taking a skeleton as his object of meditation, reciting the meditation word of Atikulam, that these bones are repulsive. And there was a husband and wife who had an argument with each other, and the wife just decided to leave. And she walked past this monk who was walking along a path in the forest. Later on, her husband came by and asked this monk if he saw a woman pass. And he replied that he didn't see any woman, he just saw a skeleton walking past. So it shows that this monk was well attained and later on became an arahant. Luang Por Chah also said that when he was practicing, sometimes when he was walking on alms round, he would look at the other monks or the people that he was passing as just being ghosts or as being skeletons. And when the mind can settle in a state of samadhi, then we're able to bring up any perception that we want, anything that helps the mind to become still. So therefore we should all do this practice. We should try to keep it up, even though samadhi may be something difficult for us at the moment, but one day the heart will come into peace. Whether it's a little or a lot, it will form to be a place of rest for our hearts. And when we have this place where our hearts can abide in ease, then wisdom can arise, giving us internal energy, this energy that comes from inner cultivation. In the beginning, it can be difficult, but even so, or it's difficult because there isn't much of a foundation for our minds. And just like when someone is unskilled and doesn't have a job, then it's hard for them to find food. But when they do become proficient in a profession, then they can find money and they can eat. So this meditation is just the same. We're very fortunate to be able to stay close to a good meditation teacher. And for myself, being close to Luang Por Chah, I had a lot of merit to have the opportunity to be close by him. That he had the great kindness to teach me, and I would listen to his Dhamma. If I strayed off the correct path, he would pull me back onto the right way. And when I was with him, I'd have to take great care over my mind so that it didn't go and spill out onto various things, but I try to keep it with the word Buddha. There was one time that Luang Por Chah went to travel to Bangkok, and one of his attendants asked me to go with him because there was no one else who could do it. And when I was sitting there on the train with Luang Por Chah, I was very scared. So that my mind would just go off and think about many different things. I was shy that Luang Por Chah would know what I was thinking about. But I had to go on this journey. So even as I fell asleep, I was still reciting Buddha right until the point where I fell unconscious. So I kept my meditation object with me, trying not to think, but always keeping my mind with the word Buddha. And I was attending on Luang Por Chah as well as we were sitting on this train. But they had bunk beds on the train. There was 2 levels, and Luang Por Chah wasn't able to make it up to the second level.
And so he decided to sleep on the first one, and he told me to go up and sleep above him on the second level. But I just couldn't do that. I felt like I would fall into hell if I went to sleep above my teacher. So I decided to sleep on the floor instead. And he told me to sleep above him many times, but I just couldn't do it. I felt like I would fall into hell if I did, because I held him with the highest respect. I felt like my mind was just like a monkey, so I didn't have any right to be sleeping above an arahant. I just couldn't do it. So I decided to sleep on the floor instead, the place where people walked around. That was much better than sleeping above my teacher. I used my sangati, my outer robe, as a pillow. But I had to be careful as well, because I was afraid that Lumpur would get up to go to the toilet at night and he would have to step over me. So I was very wary of any movement that he would make, so I could wake up before he got up. There were times as well that I would massage him, and he would look like he was asleep, but he wasn't actually sleeping, because when I stopped massaging, then he would suddenly wake up. But as I massaged him, I would just do it very lightly, touch him very lightly. So I had great luck to be able to be close to him. The most important thing was being able to listen to his Dhamma, was being able to receive his teachings and believe in what he taught me. But even though I had this great respect for him, I also had my own perceptions about what arahants should be like. So there was one time that Lumpur Cha, he was telling me, just in a very casual, informal manner, just having a light conversation with me, but was letting me know about how he felt about a meeting that he just had, that the monks were saying that he shouldn't smoke or eat betel nut, but that he felt bad about this because the lay people came to offer him so much betel nut, and he felt like he should have it. And it was also something that he used to enjoy in the past. And I really should have listened compassionately to him, really opened up and just listened to what he was saying. But I had my own perceptions about what arahants should be like, that they shouldn't attach to things in the past. But he was just speaking in terms of conventions. However, he wasn't attached to those conventions. His mind was one thing, and the objects of his mind were another thing. They weren't mixed together. But when I listened to him talk, I did attach to what he was saying. I thought that arahants shouldn't speak like this. They shouldn't talk about the past. They shouldn't be attached to the past. My thinking was devoid of wisdom. I really should have just sat and been a good listener. But I was attached to my concepts of liberation. So there were many times that Lumpur Cha tried to teach me in this way, and there were also many times I just didn't really get the teaching. It's only later that I was able to understand what he was doing, but at that time he'd already passed away. So I was very fortunate to have that opportunity to be close to him. So now for all of us that we have this faith, we should put our efforts and be intent on practice, set our hearts on cultivating our minds. So today is the 5th of October 2020.